Hei, Olli on siin ja viimane kord, kui me Volvo piduritega tegelesime, siis jäi meil asi natukene poolikuks, sellepärast et oli vaja pulma minna ja siis tegime enam-vähem niimoodi, et auto saab sõitma, aga mitte korralikult ja nüüd me parandame selle vea. Nüüd, mis me tegime, oli see, et mul oli üks pidurisuport oli rõvedalt peal, nii et vahetasime selle pidurisupporti ära, vahetasime ära kettad, klotsid ja üritasime teiselt poolt ka sama teha, aga tuleb välja, et teisel pool oli ka suport mitte kõige paremas seisus, ütleme nii, ja siis sealt poolt jäi asi katki. Ja vaatasime, et mõlemad poolt on nüüd pidurivoolikud krossis ja see ei ole turvaline, aga siis mõtlesime, et kõlbab sõita küll põhimõtteliselt lühikese vahemaa. Muidugi see vahemaa ei olnud väga lühike, see oli mingisugune 100 midagi kilti ja samal päeval, pulmapäeval tuli mulle ka pakk koos uute juppidega. Ja nüüd sellest on kuu aega möödas ja ma olen mingisugune üle 1000 kilomeetri sõitnud niimoodi. Aga ära sina seda tee, see ei ole kõige ohutum. Nii et nüüd võtame ette ja teeme lõpuks ometi need tagumised pidurid korda, et ma saaksin rahulikult sõita ilma, et ma peaks muretsema, et ei tea, millal mul nüüd pidurid ära kaovad. Nüüd siit poolt, kus me juba suurema töö ära teinud oleme, ehk siis me oleme ära vahetanud ketta ja supporti ja klotsid, siit poolt ma juba natukene alustasin selles suhtes, et ma brake cleaneriga tegin natuke puhtamaks, tõmbasin traatariga ka just in case üle ja siis uputasin release oiliga või penetrating oiliga, et oleks natukene lihtsam. Muidugi see on mingisugune kuu aega vana ketas ja siin Eesti soolaga juba niimoodi rõvedalt roostetab, et õudnana. Stop blowing holes in my ship, nagu Jack Sparrow ütles. Aga vaatame siis kasti sisse, mis varuosad mulle saadeti ja mis me nendega peale hakkame. Aha, 2 uut pidurivoolikut. Ning uus support siia poole. Nii, ja need ei ole märgistatud, et oleks mingi kindla poole peal. Nii et vaatame, kas siit poolt tuleb pidurivoolik lahti. Ja kui ei tule, siis sõidame lihtsalt ilma piduriteta kuskile töökotta, sellepärast, et mul ei ole ei oskusi ega tööriistu, et teha uusi piduritorusid. Nii et saab lõpus olema. Nii, siinpool on meil 11 ja siinpool on meil 14. Miks see nii krõbe on? Üldse ei meeldi, et see nii krõbe on. Kas siit hakkab ümmarguseks minema või? Ahah, siit poolt on kuuma vaja. Mitte, et mul oleks kuuma. See hakkab ümaraks minema. Siin tasu liiga palju punnitada. Mis siin vahel üldse on? Võtame korra selle uue kõrvale vaatama, mis moodi see välja peaks nägema. Nii, siin vahel on siis lihtsalt tühimik. Ja siis see keerme osa on siit väljaspool ja see kõik on nagu ühte tükki roostetanud. Mis on lõbus. Siit poolt ma ei ole kindel, kas seda toru on kunagi vahetatud. Ja
kohe üldse ei taha tegemist teha uue toru tegemisega, sest et ma ei oska. Pigem peaks andma äkki siia kanti natukene kuuma. Äkki kuum aitab kuidagi. Pidurivoolik iseenesest nagu tundub veel okei. Tundub, et ta kuidagi ta krassus, aga tundub kuidagi väga rabe, aga see pole ka mingi näitaja. Kas Uljan annab alla ja annab kellelegi teisele tegemiseks? Korra natuke proovime veel. Ei anna kohe päris alla. Me leidsime leeklambi ja me siin Rasmus on ka siin koos uue piduritoru jupiga juhuks kui peaks vaja minema, aga vaatame, kas me kuumaga saame äkki niimoodi, et ei ole vaja. Pane seda penetrating oili ja panid juba või? Sellisel juhul proovime, kas kuumaga saab kätte. Saad süüdet või? I am the fire starter. I set fire, you set fire to the lines. Watch it burn as I touch your face. Oota, edasi, tagasi tee. Ei, ta läheb üle, sest ta kasu. Ta on nii kinni rostustanud, et ta on siit äärest ja kõik juba täiesti vastu lahti. Mõtle rohkem seda, et kui saaks siit, siin on mingi see kinnituskoht veel. Kui saaks sealt vahelt selle toru kätte. Kui tuleks veits järgi anda, saaks siit kohast teha jätku. Siit. Siis ässata. Vaata, milline see on, sest see on nii ära roostetanud, et see ei tule lahti sul niimoodi. Üks asi on see, et sinna kohta jätku kohta, aga teine asi on see teema, et kas see piduritoru lõikaja mahub sealt vahelt. Ja nüüd ma räägin sulle, kui sellest lambist ja sellest lahtiseks võtta, siis tõenäoliselt saaks hakkama. Sealt saaks ta piisavalt rippu lasta juba. Nii palju ta ikka paindub. Ja see klamber on ka, et ta on ju sitta paksult vahet täid. Ta ei tule läbi sealt see toru. Ma ei taha nagu ära ka lõppida. Ja toru on piisavalt, et saaks ka sealt poolt siis jätkata, kui klambirust ära lõppida. Aga ideaalis ma ei tahaks seda teha. Nii et tuleb mõistlikum oleks viia professionaalide juurde, kes seda on varasemalt teinud, kellel on tõstukid ja pealambid ja... Ei. Mõistlikum oleks endale korralik autost. Kuule, see pole nii hull midagi, näe. Ja siis on see küsimus ka veel, et okei, me võime selle piduritoru läbi lõigata, aga kuidas me ta sealt klambri küljest või selle kinnitus küljest lahti saame? Seda ei tehagi. Sest et ta peaks olema ikkagi kinnitatud kuskil ja meil ei ole mingisuguseid asju, veel vähem oskusi, et fabrikeerida valmis uut kinnitust. Ütle otse välja, et sa tahad Forsat minna mängima. Ei. Ma tahan, et mul pidurid oleks korralikult tehtud. Ma ei taha, et mul oleks need krussis värgid, aga kuna need veel ei leki, siis on nokk sõita sellega töökotta. Ja nagu minu põhipoint on see, et oleks see mul nagu anyway bookide peal seisav auto või mis iganes, jumala fine lõikuks, kakuks lõhuks, aga see on nagu mu daily driver ja veel enam see mul ainuke daily driver hetkel nagu. Ta seda kuridi jätta siia bookide peale mingisugust 8 aastaks, See oleks palju odavam anda. Täis ilus mootorist.
ma ei ole üldse kurb selles osas, et kui nüüd harjutada ei saa, et ma lähengi viin selle kuskile mujale, sellepärast et safety third ja ma tean, et Aadul on ka vaja vahetada üks tagumine pidurivoolik vähemalt ja ma olen enam kui kindel, et sealt ei tule ka ilusti asjad välja. Support lahti. See oli ilusti sul eelmine korda. Ja. No, ilmselgelt näe. Ainult, et ma panin selle valet pidi kokku. Või noh, valesti kokku. Seal on 2 seibi vahel, aga seal ei tohiks ühtegi seibi vahel olla. See on lahti, aga see on siin kinni. Selles suhtes, et nüüd ta ei ole enam nagu otseselt keermega sees, kui sa paned äkki need tangid paned selle ümber ja paned haamriga tangide pihta. See plekk paindub järgi enne, kui see pidurivoolik. Kuuma. Kas pidurivedelik on flammable liquid või? Ma ei tea. Sest mulle tundub küll, et on. No, see peaks olema snag. On ju. Võiks olla küll. That's good. Ei ole seda supporti käes praegu. See on kinni. J-pidur on siis lihtsalt õhutamise kaugusel. No nii, nagu ikka, Rasmuse abiga on vahetatud siit poolt siis pidurivoolik ja siit ootab nüüd õhutamist, aga Rasmus pidi ära minema, nii et selle juurde tuleme hiljem tagasi, kui Rasmus ka siin on. Ja senikaua, et teiselt poolt oleks kiirem, lihtsam, siis paneme laua peal kokku uue piduri supporti ja süsteemid siis teisel pool autot. Nii, see läheb niipidi auto külge. Nippel on üleval. Paneme siia natukene Bosch Superfit määret peale. Paneme siia teine klots. Siit poolt läheb siis sisse. Nii, uus klamber siia vahele. Nii.
klotsid on olemas, klamber on olemas, pinnid on olemas, nüüd tuleb need lihtsalt siia sisse taguda. Nii, pinnid, klotsid. Kui teisel poole jõuame, siis hopsti peale ja sivask. Nüüd on hiljem, Rasmus on tagasi. Nüüd hakkame õhutama. Ilmselgelt, kuna mul võimalus on, siis ma kasutan seda ja meil on service position kapott lahti. Rasmus 3D printis mulle topsi hoidjad. Aga sellega on see teema, et kui ma istun, panen siia kohta, siis siin kohas ta natukene nagu loksub, aga ta hoiab. Ja siis ta jääb mul põlvel ette, kui ma sidurdan. Ja siin pool on nagu okei, aga kui ma driftin, siis ta vahepeal, ma olen küünarnukiga seda. Vehid siis selle käega. Ja nüüd Rasmus teeb ühe väikse push it piduri pedaalile ja õhutame. Ma ei anna sulle võtit. Uljan Feet Nublu. Mitu kord ma pumpama pidi? 7? 3 on mõistlik, aga... Noh, pompa. Pompa. Vajuta ja hoia korra, vaata, kas ta nagu vajub sul või? No teeme igaks üks natukene veel, noh. No tundub, et nagu on okei, ta ei peereta, vaatan korra reservuaari. Pane käima, vaata, sul on siis jõud taga. Miks sul käik sees on? Mul ratas käib ringi. Sa ajad pidurit praegu või? Lase pidur lahti. Mida siin toimub? See käib ringi. Mida? No nüüd ei käi ringi. No las see sidur lahti. Ei oota, aga tal ei ole käiku sees ju. Miks ta ringi liigub? See on esimest korda, kui ma näen seda nagu. Esimest korda on auto õhus ja auto käib järelikult. Ei, eelmine kord oli samamoodi ju. Teisel pool kui liidus, teisel pool on rehv piisavalt maas, tal ei ole mingit seda raskust veidi läinud taga. Vaata, kas ta sul, kuidas sul pidur nüüd on, kas ta vajub läbi või? No siis pompame veel, noh. No, vaata, kas nüüd vajub. Praegu püsib. Praegu püsib või? Jah. No järelikult on hästi siis. Ma vaatasin, et siit kohast nagu ei tilguks ka midagi. Okei. Siin all on kõik kuiv ja tule see valgus. Mis tiigal teed, see on mingi vana asi või? See seal, see on vesi. Okay. Aga siit nagu ei tilgu ja siit on umbes täpselt nii kuiv, kui me jätsime ta ja siia alla ei tule mingisuguseid tilkasid ja Volla on vahetatud, volla on kinni, midagi kuskilt ei leki. See on kinni, supporti ma tõmbasin ka normaalselt kinni peale seda, kui sa ära läksid. Ehk siis plan of action on hõõruda kruvikaga puhtaks, tuld, release oili, tuld ja lahti. Tahaks tõstukit. See pool ei näe üldse nii tore välja, kui teine pool nägi välja. Ja teine pool ei näinud ka üldse tore välja, on ju. Seda nagu nii. Kuuma. Ahaa, kuum.
Ma ikka unustasin guugeldada, kas brake fluid on flammable. Ja kuidas veel? Ei oota, brake fluid. Brake cleaner on. Tilkus mul leekidena küll, või leegiga tilkus sealt küll, nii et võib olla küll. Pane sarakas penetratingut ja Arvad? šokeerib. Ja tõmba. Kuuma veel. Ei saa aru, kas ta hakkas mul üle minema või ta hakkas lahtud vaada. 1-2. Hakkas üle minema. If it's not one, it's the other. Nii roostas. Seal kuskil peaks keere olema. Ei, keere oli teisel pool või? Ei mäleta ka enam. Seal keskel ei ole keeret. Just. On mõlemas otsas. Emmal kummal pool klambrit. Aga siin see klamber, mis siin on, see on üks pool juba küljest ja teine pool tõenäoliselt ka kohe varsti. No proovime mitte küljest teha. Ei, see on kust tuleb rooste üle? Avatu laim. Mis rooste? Kus rooste? See on Rootsi, mitte rooste. Morditolmu katet võiks ka mitte põleva panna. Mõistlik oleks. Seda jälle? Võid ju proovida. Mina ei tea, kuidas see asi töötab. Sest et ma mäletaks nagu oma mehaaniku juurest, et see kuum lükkab lahti poole ja siis see, et kohe maha jahtub niimoodi järsult, see tõmbab veel nagu šoki seisundis seda. Üle läheb. Üle. No lõpuks siit veel. Aga kuidas see sealt klambrist välja tuleb ikka saada? Jah, ka tõsi. Ei no ongi siis kannataks kangutada rohkem, sest et siis mul ei ole ohtu, kui siit ära on midagi. It can't put up a fight if it's liquid. Proovi nüüd kohe kuridi nendega kõlal minna. Läheb üle. Ma ei tea, mis just läks või ei lähe. Klamber või? Nii? Ta murdis ennast siit roostest lahti. Aga siis kuredi supart ja siis saab välja keerutada. Ei saa, kui see lahti ei tule. Jah, fair point, jah. Aga ma saan nii teha nüüd. Käib igatepidi ringi. Ma pean. Mul on tunne, et midagi on kätki, mis ei tohiks olla kätki. Piduri vedelikku lekib siit. Midagi on kätki seal. Sest on, jah, midagi on kätki siit. Näete, siit ei ole ära painata seda. Supert lahti. Ja siis saab edasi vaadata. Supati küljest ma võtaks ära selle piduri välja. Ja siis mõtleks. Sa arvad, et see tuleb suparti küljest ära või? No parem oleks. Ja teine veel, et maha lõigata. Siis mul on nagu see ots, mis liigub paremini ringi. Aga see pea on nii jumal seal ka selles mõttes, et ega on arvestades asja väga ei saa. Uus toru või? Ma kardan küll. Sest nähta sellest, et ma kardan, me ei saa pärast seda kinni, seda toru. Piduri toru. Jah. See on nii ümmargune see.
Seda küll, jah. Aru, kuidas ta seal loksub ka praegu sisse. Sealt nende kahe ristumiskohast tuleb midagi on sult lahti igastahes, jah. Aga ma ei tea, kas katki või nii peab olema. Oh, see rikk. Võin sõitma. Sinna otsa peab pimeda, ja. Ja nagu vaatan, et siit see mutter käib ka ringiratast. Ja siis ta on midagi nagu lahti teinud, aga ma ei tea, kas see on nüüd hea, mis on lahti tulnud või see on halb, mis on lahti tulnud. Sest et see mutter ju eraldi sealt toru otsast ära ei tule ju. Ei, see on ära valtsitud. Ta on ära valtsitud, jah. Ja mingi jätku jupp tuleb ikka teha. Ma ei tea, mis nüüd saab siis. Läheb lihtsalt vana sellega kinni. Ei no, aga kui see on ümar, siis sellel ei ole kuridi. Ei no ei olegi. Ta on täiesti ümar. Kinni tõmbab ära. Üks kant on, mis on õige. Ja üks kant on õige. No kuridi sealt vaata, kust üles see läheb. Peale seda kinki, sinna vahele Siit jätku, et... Siit või? Jah. Ei no ma arvan, et jah, kannataks. Siit kohast läbi lõigata ja jätk teha. Jah. Support koos väljaga on olemas ja klotside asjadega. Ketas on ka olemas, uus. Ma annaks sul valgust, aga mul hakkab aku tühjaks saamist, et ega ma ei mõiganud ju laadima panna vahepeal telefoni. Nuga oleks ka siis vaja puhtaks teha seest. Nagu uus ju. Vaata, kes sa saad sellega. Ja, üks päev ma ostan oma maja. Ma teen sinna garaaži juurde, kui seal juba ei ole. Ja ma panen sinna korralikult betoonpõrandad, ma panen sinna postid ja siis ostan sinna sisse kõik nagu mingid professional tools, millega mul pole aimugi, kuidas neid kasutada, aga vähemalt on olemas, sest et vaikselt hakkab rõvedalt närvidele käima see fakt, et ei ole õigeid tööriistuna. Nii et kui sa tahad seda näha, siis subscribe'i Hullujaani kanalile ja mingisugune 80 aasta pärast on näha seda. Mulle ei meeldi see kääride lahendus. Ei meeldi kääride lahendus või? Tegelikult ei meeldi. Okei, see on ilus. Selle kombel. Aga ma sellega teen ja ma ei näe seal mitte midagi. Best I can do on kuredi seda siin hoida, sest et mul ei ole enam kuredi tasku seda akut. Ma ei mahu sellega ligi sinna. Kääridega ei mahu ammugi ligi sinna. Kui puhtad su käed on? Telefon. Me ei saa, seal on liiga pime lihtsalt. Me ei saa teha pimedesse midagi. BMW. Охуительная тачка. No. Valgust vaja. Ma vaatasin, et kas sul ongi ikka valgama peal. Puhas. Rasmus tegi kruvikaga seest. Ei ole küll õige asi, aga... No, peab hakkama saama. If it's stupid, but it works, it ain't stupid. Kus on killitmik? Mulle ei meeldi, et see tuli vedelik kulgub siit nii räigelt. Ma vaatan korra seda vedelikku taset. Veel on okei, aga kuradi Justin Kase. Veist number 11 lehte vaja. Veel ühte või? Jah. Tai. Minhe nii 12 on, 13 on.
11 käib ka praegu või tavaline padrun 11, mis iganes. Jah. Nii, nüüd sõrmust ära ei vaata. Sõrmus on sees. Mõte. Ei olegi teist 11 vaja, ma ei tea, mis see on. Suurem või? 12? Pärast täitub selle taiti. Issand jumal, ma ei oska rääkida. Pärast keerame selle üle, kui õlised näpud ei ole. Jah. Tead ju küll? Jah. Kuidas asjad siin enas käivad. Lühidalt öeldes mitte niimoodi nagu X5 kuradi õlifiltriga. See ots on küll kuidagi lai. Kas see võib olla kääridest? Ära on Mis? teine otsa. Ja te ei tule otsast ära ka. See on veel hullem. Te ei tee nagu kumbagi enam. Mis teen? Mis sa arvad, et otsa ei lähe? Tõmba kruvikeerega. Väljast. Väljast ei lähe? Ta ei lähe väljast, on liiga laiali surunud selle. Aa. Ta ei lähe peale siia, ta peab ümber siia minema, ta ei lähe ümber siia. Kuradi sellest. Mis see annab mulle? Uus torm. Võtsid pikkuse ära või? Vaatasin, kas ma saan nüüd Tõmmata korra reservuaari. Oi, see tilgub räis nii. Ma täitsin üle. Eks ta siin vaikselt tilgub ja... Vaata, kas ta tilgub sealt alt nagu. Tilgub ju sinna vahele kõik. No nii, uus ketas on peal, uus support-klotsid koos voolikuga ja jätkujupiga on peal. Õhutasime kõik ära ja midagi märjemaks ei läinud kui see, mis me siia jätsime. Me üritasime maksimaalselt ära kuivatada, nii et midagi ei leki. Nii et tundub, et oleks nagu enam-vähem just kui success story. Nüüd ma viskan, natukene on juba saepuru siin, ma koristan siit veits ära, viskan veel saepuru ja ma jätan ta ööseks niimoodi ja siis homme hommikul tulen vaatan veel kord kõik üle, kas töötab kõik, kas on korras kõik. Selle jätkujupiga oli veel see teema, et esimene see läks, ma ei tea, kas oli praak või midagi, aga jube õrna keeramise peale läks keere puruks, nii et jumal tänatud, et oli ka teine olemas ja nüüd on kõik justkui olemas ja korras ja kinnina. Muidugi siinkohas see klamber läks puruks, aga see on pisiasi, vähemalt vedelik siit jookseb läbi, pidurdada saame ja midagi kuskilt ei leki. Vähemalt hetkel tundub nii ja kõik on nagu korras. Nii et jäi, aitäh Rasmus!
No nii, järgmine päev ja ei ole siin midagi hullu. Nii et peab ratta alla ja saab sõituna. No nii, ja sellega lõppeski meie üritus mängida torumehi või autoremondilukseppi või ma ei tea. Igastahes, kuigi seda väga hästi näha ei olnud või noh, olgem ausad, seda üldse näha ei olnud, sellepärast et ma unustasin telefoni laadida, siis saime ikkagi ilusti selle uue piduritoru tehtud sinna ja nüüdseks on testitud küll ja küll neid pidureid. Pidurdavad ilusti, midagi ei leki, piduri vedeliku tase ei alane. Nii et great success, saime hakkama. Kui sul meeldis video, sa võid sellele julgelt panna like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, sa võid subscribe ida siia kanalile. Juhul kui sind huvitab, mis saab edasi selle Volvoga või mõne minu teise autoga näiteks, kui sind huvitab. Ja kui sa siia lõppu jõudsid, siis sa võid all kommentaariumis kirjutada Poola torumees. Jah.